Selgita lapsele, miks pole hea mõte valmistada ja levitada materjali, kus ta paljastab oma keha või kujutab seksuaalset tegevust. Laps võib eneselegi ehmatuseks sattuda veebikiusamise ohvriks. Selline pilt või video võib edasi levida isegi siis, kui laps saatis selle enda arvates usaldusväärsele eakaaslasele või laadis üles oma sotsiaalmeedia kontole. Pilt või video, mis on internetis üleval, jääb sinna ringlema. Tunne huvi, millistel interneti lehekülgedel laps käib ja kuhu ta on loonud konto. Tunne huvi, mida ta teeb nendel kontodel ja mida jagab. Suhtle lapsega ja ole avatud!